Pfala khuwa, mikosi ya dakalo fulu, nyanḓadzamafhungo dzi khou anḓadza ene Tshitupadzo Musiḓa, nyalunako Afrika Tshipembe. Tshitupadzo o tshitupadzwa nga lunako, a dovha a tshitupadzwa nga u imela Afrika Tshipembe khathihi na Venḓa ḽoṱhe. U tou vha na mashudu Tshitupadzo Musiḓa. Lunako lwawe a lu vhambedzwi na lwa muṅwe, lwo dzula nga lwone luṋe. Hone simeli tshawe u nga vhuya wa ri ndi muruṅwa wa dzone phaṱhutshedzo dza ṱaḓulu. Shudu, shudu we. Nṋe ndi ri ṅwali o mu shudufhadza nga lunako lwa vhukuma, hu si lwa u engedzedza nga zwithu khofheni, lu ya lwa u ḓiphaphapha nga zwithu. Lwawe ndi lwone lwa tsikoni. Ni vhone a tshi tshimbila, u nga vhuya wa ri u khou tshimbila nṱha ha khekhe. Khundu dzawe dzi nga dza ḽibo. U nga vhuya wa ri musiko musika eṱhe Afrika Tshipembe kha u naka. Nda amba nga tshifhaṱuwo tshawe ndi rothisa na nthe nga lunako. O vhumbwa hoyu Shudufhadzo Musiḓa, khare ya nyalunako yo mu fanela, voḓa ḽa Venḓa. Vho thovhela Vho Masiana nṋe ndo vha pfa nga dzanga nḓevhe vha tshi khou zwa o fhululedza Shudufhadzo Musiḓa, Phalaphala FM na dziṅwe khasho nda amba ḽi nga kovhela na nṋe Venḓa ḽi si tshiho renda ndi a mu fhululedza Shudufhadzo Musiḓa. Ndi ri ṅwali a mu shudufhadze nga zwoṱhe zwine a ṱoḓa vhunga o ri shudufhadza nga Shudufhadzo Musiḓa, nyalunako Afrika Tshipembe. Venḓa ḽoṱhe ḽi ḓirwa khana ngae, ri vho vhonwa nga mishumo yawe. Ndi tshi vulela FM hu pfala nyalunako Shudufhadzo Musiḓa kha magurannḓa na milomoni ya vhathu a ri tsha amba. Ngavhe hu nṋe ndo no vhea zwiga zwa khuliso tshawe nda tshi ḓo tshi vhea fhethu ha nnyi na nnyi uri mirafho yoṱhe i zwi vhone uri na muthu o nakaho Afrika Tshipembe. Tshavhuḓi tshi a khoḓwa, nṋe ndi a mu khoḓa Shudufhadzo Musiḓa. Vhuḓifulufheli sa vhaswa vha Afrika Tshipembe o ri ṋea mabofu a vha vhona mvelaphanḓa. Shudufhadzo Musiḓa, nyalunako Afrika Tshipembe, ndi voḓa ḽa Venḓa. Venḓa ḽi si wa renda, u ya fhululedza Miss South Africa.